Já, segir þau, nú ferð þú inn í þetta tímabil með tvö lið sem þú ert að þjálfa, einhver aukin pressa á þér, mikið álag eða? Nei, nei, það fer tími í þetta en þetta ekkert vandamál um að skipuleika það, þannig að þetta bara skemmtilegt. Hvernig líst þér á þessi bá hérna hjá kalla liðinu, eitthvað hægt að taka marka á þessu? Þetta alltaf gama, fólki finnst þetta skemmtilegt og svona, en svo byrja móti þá eru menn svo sem ekkert að pæla í þessu og hérna kannski þetta væntingarnar fyrirfram hjá einhverjum. Hvernig finnst þér undirbúningstímabilið hafa gengið hjá þér og svona, hvernig þetta að smella saman hjá okkur? Þetta að smella ágætlega saman, undirbúning að vera svolítið sérstakur, leikmenn að koma sent inn og við erum ekki einu sinni orðið með fullskipa lið ennþá, þannig að það er svona sérstakur í þetta, en samt búið að ganga ágætlega og skemmtilegt. En lístur á þessa erlendu leikmenn sem eru konum tíðin? Það eru fínir og eru að spila bara fína bolta fyrir liðið, þannig að ég bara ánægð með það. Talar um að jafnvel einhverja breytingar ennþá, hvað að fara að breytast núna? Við erum eftir að fá einn ameríska leikmann til okkar sem eru bara að leiðinni, bara að bíða með trónum. Hvað geturðu sagt mér aðeins um hann? Já, hann er hann er bara vonandi bara góð lífsmaður og hjálpar okkur undir górinni. Segðu mér aðeins kvennaliðinu spá efsta sætinu, er það svona, það er sjálfsög markmið alltaf hjá kvennaboltanum í Keflavík og þið ætlið ykkur að berjast um titlana eða ekki? Jó, jó, klárlega. Það svona kom kannski óvart þar meira, þar sem að þetta er meira að minna bara stelpur í stúlknarlag sem er að spila, en það eru góðu, þannig að kannski er þetta bara málið. Komu margar unga stelpur sterkar inn í fyrra, hvernig eru það núna, reynslunir ríkari, stelpur eins og Sara Rún og svona, þetta bara meðal upplöfustu leikmanna deildarana, jafnvel? Alla svona fyrirfram, ég nú ekki séð öll liðin ennþá, en hérna, jú, þær eru mjög góður og liðið skemmtilegt, þannig að þetta verður spennandi.